con estos chocolates. ¡Oh! ¡Ahí vienen! Vente para acá. Eso. Hagamos que ruede acá. Bueno, ya. Se le fue. Por favor, vamos a dejar que baje. Te bajaste ya. Déjame y te llevo para acá. Pero espérate. Okay. Tú también ya bajaste muy bien, Sara. Esto sería muy bueno por estar. Su carro donde los estacionó. Por allá. Ok, lo voy a dejar aquí. ¡Oh! ¡Hola! Bienvenidos a Emily Fresas. Chicos, ¿qué haremos hoy con esos chocolates? Pastel de chocolate. ¡Muy buena idea! Sara, eres muy lista. Muy bien. Es hora. Hoy haremos un pastel de chocolate. Acá están los chocolates. Hubo una explosión. Estos chocolates vienen en formitas y una gomita. Ya ahorita les digo cómo vamos a poner la decoración cuando lo estemos terminando, ¿ok? Así que vamos por los ingredientes. Esta es una torta especialmente en microondas. Lo primero que echamos son... Miren que ahorita está en 0 porque no le he echado nada. Es 180 gramos de harina de trigo. Vamos a echar hasta que diga 180. Para no hacer un desastre, vamos a hacer uno por uno. Vamos a ver cuánto marca ahora. A ver. No, está en 149, creo. $160 y algo. Listo, 180. Vamos a cerrarla. Este es el primer ingrediente. Segundo ingrediente, 70 gramos de cacao en polvo. Con cuidadito porque puede salir redondo. Y si lo hacemos mal, tenemos que iniciar de nuevo. Bueno, este desastre al final del video lo limpiaremos. Es que como todavía soy una niña, hago desastres sin querer. Huele fuerte. Me acerqué mucho. Cambiemos de tacita porque acá ya no va a caber. Bueno, vamos a meterlo de acá a aquí. Todito. Bueno, ya. ¡Listo! Lo hicimos. 70. Ahora toca tapar esto que ya está haciendo mucho humo. 120 gramos de azúcar es el siguiente ingrediente. Es hora de echar. Vamos, que tú me ayudes. Le voy a echar con esto. Y si se me pasa, le voy a quitar un poco. Ya no lo eches tú porque de repente se te hace un desastre y eres un peluche muy grande. No quiero que te manches, igual tú. Así que aléjense del azúcar. Y 127. Nos pasamos un poquito, pero lo quitamos con esto y lo devolvemos acá. Así. 125. Ah, no, 124. 123. 120. Listo. Y qué buena suerte tengo de que me sobra azúcar. Esto dejémoslo acá, que es la cucharita de azúcar.
Y se me regó con azúcar. Soy un ratón. El siguiente ingrediente es 450 gramos de leche. Esta leche está casi llena. ¿Ok? Es mejor no hacer un reguero de leche. Espera. Sí, ya hay 450 gramos de leche. Es la hora de taparlo. Háganlo con ayuda de un adulto para que no se les ensucie la mesa como yo la tuve que limpiar. Ok, vengan ustedes. 100 gramos de mantequilla. Oye, no es para que comas. Yo sí lo entendí que no voy a comer. 100 gramos, vamos a hacer la cara. Estamos en 41. 100 algo, no importa. Aquí no sobra mantequilla. Esto es para reutilizar. Ya, no importa. Lo tenemos todo hecho. Ahora 10 gramos de polvo por hornear. Peñito un poquito. Tú echas un poquito. Está en... Vamos a quitar. De nuevo en 0. Ahora ven. Le echas un poquito. ¿O lo he hecho yo? No, mejor lo he hecho yo. Fíjate. Un poquito. Bueno, está en 14, no importa. Ahí está bien, 14 está bien. Así que ahora sí, vamos a la siguiente fase. Ahora vamos a poner los ingredientes sólidos, como la harina de trigo. Va a ser lo primero que echaré. No importa el orden, pero va a ser lo primero que yo voy a echar. Ok. El cacao en polvo es lo siguiente. Échate todo, así que queden manchas en el bol. Listo. Ahora el azúcar, ¿sí era? El azúcar. Todo el azúcar. Y ahora todo el polvo para hornear. Se preguntan, ¿por qué no he hecho la mantequilla? Porque esa la voy a derretir y ya no sería sólido. Así que es la hora de mezclar todo esto. Hasta que todo quede de un solo color. No solo de un solo color, que quede la textura que debe de quedar. Y que el azúcar pueda adherirse a toda esta masa. Miren, ya tiene con textura de masa. Ahorita más o menos la calentaremos. Y ya cuando tenga la forma la calentamos y se va a hacer forma de masa. Así que así tiene que verse. Toda marrón, un poco clara. Y voy a revolver un poco más. Miren, la voy a rebatir así para que ustedes puedan ir viendo cómo se va a terminar bien. Que no se vea nada blanco y que se vea todo de un solo color y tenga la textura correcta. Bueno, ahora vamos con los ingredientes líquidos. Ya despídanse de esta batidora, ya no la necesitaremos. Y saluden a esta, es la hora de los ingredientes líquidos. Ya les digo que la leche va a estar hirviendo. Esto háganlo con ayuda de un adulto, porque es muy caliente. Vamos a intentarlo yo solita. No está tan caliente y esta toca por 1 minuto en el microondas. Es la hora de la mantequilla. A ver, vamos a echarla rapidito que está caliente. Todita.
Es la hora de la batidora en acción. Primero la metemos y luego la prendemos en uno. Un poquito más, ¿ok? Cojan bien el bol que están utilizando. Se apagó. Así tiene que quedar líquida. Vamos a dejar esta que acá. Voy a dejarla aquí. Miren, ahora vamos por el monte. Miren, así de líquida tiene que quedar. Ahora es la hora de la acción del molde. Miren, tiene que ser un molde que sirva para meterla en el microondas, que no se derrita, porque si no es un desastre. Pero yo lo voy a hacer con magia. Además, ayúdenle a su mamá a buscar el molde, ¿ok? El molde correcto. ¿Listas? Quedó listo. Todo en el molde. Muy bien en el molde. Sin que se riegue nada. Ahora, esta gran mezcla va al microondas aproximadamente 8 minutos. Y ahí ya quedaría la mezcla. Y si no les quedó la mezcla bien, pues agréguenle un minuto más, ¿ok? ¿Listos, mis fresitas? Ahora vamos a llevar esto al microondas y va a estar listo con la magia. Chao, espérense. Quedó toda horneada. Venga, chiquillos, huélanlo ustedes. Huele rico. Delicioso. ¿Yo? ¡Ay, qué rico! Tienen razón. Esto va a saber muy rico. Lo que trajimos para decorar, un chocolate que se está derritiendo allá, estos chocolaticos que tenemos y unas grandes y deliciosas chispas de chocolates. No chocolates, de chocolate. Vamos a cubrirla de chocolate derretido, muy caliente. Yo utilicé chocolate para postres, así que este va a servir. Yo nada más lo derreto y listo. Vamos a ir echando mucho, hasta que el plato en el que ustedes hayan derretido el chocolate ya casi no tenga chocolate. El chocolate que derritieron si no en el microondas, porque ese lo derriten en una olla que no sea microondas ni horno, ninguna de esas cosas, porque se les derrite de más, así que, o se les derrite menos. Y toca echarle bastantito. Toca echarle mucho. Ya casi se me termina el plato, así que ya casi va a estar lista. Significa, se terminó casi. Queda poquísimo. Ya como tenemos esto, es la hora de la decoración definitiva. Iniciemos con lo primero. Chispitas de chocolate. Si no la pueden abrir como yo, utilicen tijeras. Y se las echamos por acá. Ahí hay un reguero. Dejémoslas que se esparzan. Si les quedaron muy pegadas, espárzanlas. Y dejan algunos espacios para poder decorar. Como yo. No vayan a decorar como yo, pueden decorar como ustedes quieran. Y me robo una chispita. Dejémoslos ahí. Es la hora. Si esta es la nota musical, o sea la clave de sol, es la más difícil de encontrar. Así que
¿Creen que esta es? ¿Que esta? Vamos a averiguarlo. Si creían que esta es, no lo es un trébol. Pongámoslo aquí. Así que se ve. Si creen que esta es una nota musical, díganlo en los comentarios. O sea, si creían que esta era nota musical, el trébol, denle like. No lo es. Si creían que era esta, a los comentarios. Si creen que es esta una nota musical, suscríbanse al canal. Es otra de las mismas. Ya como lo dije, si creían que esa era una nota musical, se suscriben al canal. Si creen que esta es una nota musical, compártanlo. Compartan este video. Pero si no es la nota musical, igual tienen que hacer eso. No es una nota musical, es otro trébol. Dejémoslo ahí. No hay otro acá. Lo tenías tú, ¿eh? Qué traviesito. Si creen que este último es la nota musical, hagan todo lo que pueden hacer. Suscribirse, darle like, compartirlo, darle me gusta y esas cosas que pueden hacer con el video. Vamos a ver. Es la hora de ver si es... ¡Es la nota musical! Es un barrilete y una nota musical. Si creían que esta era, mucha suerte tuvieron. La voy a poner aquí. Y la gomita. Y un poquito de chispitas al lado de la gomita. Dije un poquito, tampoco se pase. ¡Tarán! Así queda la torta. Ahora vamos a probarla cuando llegue María Belén. Y miren cómo quedó. Es muy rica. Ustedes la pueden decorar como ustedes quieran. Así que no copien mi diseño. Si ustedes quieren copiar mi diseño, no importa, háganlo. Así va a quedar la torta de chocolate y gomitas. 5, 4, 3, 2, 1. Y va a llegar María Belén en 0. Ya llegó María Belén. Es la hora de probar la torta, ¿cierto? ¿Estás ansiosa? Sí. Vamos a picar. Quiero mi chocolate. Estoy triste. Vamos a picarte un cuadrado de chocolate de la tortita y te pongo el dedo. Mamá, mira, mi chocolatito. Salió con una chispita premiado. Ahora espérate para que yo pruebe también. Ya me comí la chispa. Estaba bien mi cara. La chispa. Y este es mi trocito. Y agarro el chocolate de la suerte. Mi chocolate. ¿Te gustó? El chocolate. ¿Lista? Agarra un trozo. A la cuenta de 3, ¿no? Mira, mami. 1. ¿Qué pasa algo con esta torta?
1, 2, 3. ¿Qué te pareció la torta? Yo no sé por qué tragué muy rápido. Ya los chocolates hasta están derretidos. Bueno, la tarta me gustó mucho. Está deliciosa. Hagan estas recetas en su casa. Es deliciosa la tarta. ¿Cómo se siente tenerlo en la boca? ¿Es suave? Sí, muy suave. Muy pocos trocitos crocantes. Pero está deliciosa. Se las recomiendo mucho. Denle like y suscríbanse a nuestro canal. Suscríbanse mucho a Emily Fresas. Chao, fresitas. ¡Mua!